sama pakai. Aku akan membuat slime lagi. Slime. Ini kayak mirip mukanya. Ya tapi rambutnya beda lagi. Belakang. Ini beda. Ini aku akan membuat slime seperti ini. Jadi slime ini aku cuma hidup sendiri. Jangan merah. Ini mau taruh babinya. Aku akan membuat slime. Slime bagus parah. Jadi gampang banget. Terus ini bahan bahannya. Vakumnya biasa dijual di toko-toko buku. Toko-toko buku lah pokoknya. Lalu warna kuning, warna lain-lainnya ya. Terus kalau kita punya kamu. Dan ya, dan let's start deh. Yang pertama kita Apa? Oke, kita masukin minyak kayu putih ke dalam. Kita tuangkan. Udah aku masukin. Kencing sampai jadi kayak ada begini-begini. maaf ini tadi Udah kalau jadi ini nih. Udah begini kayak gitu. ini juga ada keras. Ini tidak ada. Ini nanti ini buat slime. Dan masukin minyak kayu putih. Kalau kalian nggak pakai minyak kayu putih juga boleh pakai baby oil kok. Aku nggak tahu juga ya. Dan jangan lupa ya Dengan like, like, subscribe di bawah ini dan ini. share ke teman-teman kamu. Bye. Yang pertama kuisi lagi. Tidak. Dadah. Dadah.